deix. Mv gaengh gaatv oc, mbiauh naaiv maaih deix. Deix yiem jienv mbiauh deix. Gaax njiec jiex mangc buatc haav mbong haic. Mangc gemh ndongc nzueic gauh. Mbuo daaih nzuonx jienv mv gaengh taux, fangx weic go nyei. Daaih nziaauc nziaauc nzueic nyei. Naaiv yie mbuo nyei saan nziex, dongh dauh naaiv nyei dorn da'naaiv, dauh nyei dorn la'saan. Yie mbuo hnangv duqv buangh ninh mbuo lorqc. Longx nyei duqv buangh ninh mbuo. Dangh yie daaih lorz gaax duqv ndorm nyaanh bun ninh mbuo. Yie zuqc nqaapv dangh meih faaux, yie duqv buatc mv gaengh duqv caux meih gorngv waac oc. Naaiv benx biauv-ziouv wuov dauh. Liuz aqv, yie ziux jienv ninh fangx liuz, mangc gaax meih mbuo haaix dauh buatc liuz ninh mbuo nyei wuov โรงแรม, buatc ninh mbuo nyei kaeqv biauv, mbuo haaix dauh daaih nor lorz jienv daaih oc. Daaih liuz wuov lorz ninh nyei biauv yiem naaiv kuh yiem gau, yaac nzueic gau. Liuz heuc haaix nyungc aqv? Feix Nyienx. Meih gorngv jienv mbuox yie naaiv. Yiem หลวงพระบาง oc. Haaix nor laengz zingh oc. Yie Saeng-Fuqv. Saeng-Fuqv. Yie duqv caux meih gorngv waac, yie duqv caux meih gorngv waac yietc nongx gau, laengz zingh oc. Laengz zingh camv. Yie haaix deix yie bungx cuotv YouTube. Naaiv Saeng-Linh dongh dauh aqv. Saeng-Linh, yie mbuo hmuangv doic oc. Yie mbuo duqv buatc duqv buangh ninh mbuo, duqv buatc ninh mbuo. A'hneiv longx hnyouv haic, laengz zingh. Yie bun norm naaiv bun ninh mbuo buo muoz. Bun nqoi ninh mbuo buo muoz, bun nqoi dauh duqv diqv dien hnangv. Daaih gau yie lorz buatc dauh benx nyei youz, yie mbuo zoux i youh gueiv mi'aqv. Liuz a'hneiv gauh lorqc. Benx youh gueiv doic mi'aqv, a'hneiv gauh. Laengz zingh camv jiex. Liuz deix naaiv ninh mbuo duqv caux jienv ninh mbuo naaiv, ih zanc ninh mbenc ziangx hnaangx yie naaiv mi'aqv. Laengz zingh camv. Tov Tin-Hungh ceix fuqv bun ninh. Yie mbuo yiem naaiv camv hnoi deix nyei laengz zingh ninh. Tov Tin-Hungh ganh ziux goux ninh mbuo, ceix fuqv bun ninh mbuo. Ninh mbuo nyei naaiv kaeqv biauv yiem naaiv, yie zungv la'kuqv mi'aqv. Jiez sin daaih, daaih orn nyei meih. Jiez sin daaih mienh camv taux nzoih nzengc. Wuov, ih ndorm nyei wuov, hmuangx taux naaiv daaih caux yie mbuo yiem naaiv. Ih ndorm jiez sin nziouv gau ninh mbuo. Yie mbuo yie jiez sin aanx nyei, ninh mbuo jiez sin nziouv, ziex dauh. Ih hnoi aengx benx วันที่ 14 mingh ba'laqc liuz, yie mbuo jiez sin daaih mingh huaav nziaauc, nziaauc hitv deix dangh liuz nzuonx aqv. Benx leiz-baaix feix, leiz-baaix feix. Ih ndorm jiez sin daaih lungh opv nor lorqc mangc gaax, mv nangc njang deix. Lungh opv nyei, cuotv nyei, mv baac lungh opv nyei. Lungh opv deix loh. Mangc gaax wuov lungh opv nzengc aqv. Opv nyei, opv nzengc aqv. Ih hnoi naaiv mingh nziaauc mangc biangh, mangc janx zuangx biangh wuov nor. Yiem naaiv Mungv Longx, Mungv Longx Mungv, Mungv Longx Domh Mungv naaiv yie mbuo aengx cuotv naaiv mingh mangc ninh mbuo zuangx biangh cuotv ga'nyiec maengx, mv go ndongc haaix lorqc. Mingh mangc nziaauc daaih, gan jienv daaih oc, laengz zingh. Ga'ndiev nor, cie camv gau lorqc. Jiex cie naaic, jiex cie jangv naaic wuov, gunv hlo faix, gox lunx, jangc sieqv jinx dauh geh nzoih nzengc, jinx dauh haih geh nzengc. Ih norm deic-bung hnangv nor, buo norm lorqc daaih, buo norm biei norm lorqc. Geh cie jangv naaiv geh camv dingc. Yiem Taiv-Guoqv, Laauv-Guoqv, Janx-Zei-Guoqv, Caeqv-Guoqv, deix naaiv daaih deix cie jangv naaiv camv jiex. Dauh maaih nzoih nzengc, deix daaih jueiv yaac dorh nzoih nyei nyei nyetv nyei zueiz jienv mingh. Baac buatc ninh mbuo haih, ninh mbuo dorh leiz haic oc, ninh mbuo ganh laangh simv laangh yaac mv zatv, ninh mbuo mbui heuc aeqv, laanh, laanh caux laanh yaac dongh hnyouv gau, buatc ninh mbuo zoux sic daaih yaauc gau lorqc. Naaiv lungh muonz zanc nyei da'laatc dongh naaiv, lungh muonz zanc nyei hei yie naaiv aqv. Dongh naaiv, muonz mbuo daaih wuov yie naaiv. Yie mbuo taux naaiv daaih loh, taux naaiv daaih mingh saa nziaauc dingh cie daaih yietc zungv camv nyei. Mingh aqv. Camv nyei, guanh nyei camv nyei. Maaih ga'naaiv maaih, maaih camv gau. Dauh biouv, mangc ga'naaiv dauh biouv. Dauh biouv caux ndaangc. Naaiv deix ndaauv biangh oc. Ndaauv biangh kuv ga'lorqc mangc buatc. Naaiv dauh biouv saah. Dauh biouv. Naaiv mueiz-dorn kuv ga'naaiv. Ga'qaa. O, camv ga'yorqc mangc gaax. Mbong zuei biouv. Biouv lorngh naaiv. Yaac biouv lorngh. Yie la'kuqv mienh heuc biouv lorngh hnangv. Yie ga'naaiv lorngh. La'zeix lorngh, la'zeix lorngh, la'zeix lorngh. Ih nquaix. Jai naaiv mbuo longc fai? Ga'naaiv ndoh jiex naaiv mv haih dongz aqv. Buatc mbuo buatc nyei lorqc, nyanc zoux ndie mbuo mv hiuv duqv nyanc hnangv, mbuo hnangv camv gorngv ndamc buatc. Yaac nyanc zoux ndie zuqc maaiz. Nyungc jou naaiv mbuo deic-bung wuov maaih camv gau, mv deix naaiv. Deix jou naaiv, naaiv guai mbuo deic-bung ndiangx haaix dauh maaih, hnangv deic-bung yaac maaih nzoih lorqc, mv hiuv duqv gaeqv daaih zoux ndie hnangv. Deix mueiz-dorngh naaiv mangc gaax. Horh saanx, horh saanx. Nyanc kuv ga'lorqc naaiv. Daaih norm norqc aqv, yaac daic mi'aqv naaiv norqc aqv. Caux jienv wuov juv nyei buoz. Mangc gaax nyungc gaeng naaiv, mbuo deic-bung huaav Meiv Guoqv mv maaih. Njuov yaac gox yaac gox naaiv. Maaih mbopv naaiv mbopv. Mbopv naaiv norqc jai oc, mv norm naaiv norqc jai oc. Naaiv mbopv naaiv. Haaix dauh nyanc naaiv daaih zorqv oc, daaih maaiz oc mbopv. Naaiv heuc njimv nquaix oc. Njimv nquaix. Naaiv zinh doic, zinh doic wuov mbuo, mbuo zinh doic wuov camv gau, mbuo zorqv daaih nyanc naaiv zinh doic. Naaiv wuov gaeng-tiux. Naaiv wuov mbatc mbui, mbatc mbui. Naaiv louh. Das ist unsere Covid-Bekämpfung. Wir töten uns alle Fledermäuse. Dann verkauft es uns nicht. Maiv dorngx liangv, maiv dorngx zongx, mbatc mbui buatc nyei. O, mv deix nor ziouc duqv maaiz lo mv deix. Mbuo zorqv biangh daaih njiec njiec jienv ndoh jienv. Naaiv mbuo nyei mbiauz-baeqc dorn, naaiv mbuo deic-bung mbiauz dongh naaiv nor maaih mbiauz-baeqc. Dauh qiemx zuqc nyanc daaih lorz oc, daaih maaiz oc. Deix naaiv gaengh nyei naaiv. Qaqv, qaqv. O, ngaam laic nor. O, ngaam laic, ngaam laic. Njaaux. Guaa lo haic, guaa yaac maaih camv, biouv nyungc yaac maaih, gorngv-houc. Deix mangc gaax norqc aa naaiv. Norqc aa. Deix nyungc norqc, nyungc norqc aa. Gengh se naaiv norqc aa. Deix norqc ga'mbitv. Norqc ga'mbitv. Norqc ga'mbitv. Norqc ga'mbitv, hieh norqc mv zeiz norqc aa. Mv zeiz. Wuov norm wuov maengx mv hiuv aqv. Ninh nongc nyangv maiv kaax. Norm wuov norm si joux nor. Kuv gau naaiv. Si njang mangc kuv gau lorqc, nyanc kuv gau. Deix jauv-siqv, jauv-siqv yaac mangc daaih nyanc kuv gau. Mienh camv gau lorqc, se hnangv nor yaac maaih, hnangv nor yaac maaih. Gaax mbuo gox gau yaac zuqc daaih maaic ga'naaiv mangc gaax. Se korv-lienh gau lorqc, mv baac mv haih tengx hnyouv mv nyanc hnyouv daaih. Maaic ga'naaiv gengh zouv jienv ga'naaiv mangc gaax, huon huon nyei mangc gaax. O, mangc gaax. Nyanc haaix zuoqv nyanc hnyouv yaac maaih nzengc naaiv, zouv daaih maaih camv gau nyei. Lungh ndopv naaiv, lungh ndopv gaav daaih diuh diuh naaiv daaih maaic. Naaiv deix hnyangx daaih maaic jienv jorm. Mienh camv gau lorqc, se ninh mbuo heuc lungh ndorm nyei hei, lungh ndorm hei nor. Naaiv nyei cing jaa youz, nyei cing jaa youz oc, dauh naaiv. Lungh ndorm hei. Yiem naaiv Muv Lung, yiem Muv Lung, yiem Muv Lung domh mungv gu'nyuoz, lungh ndorm hei. Deix mangc gaax naaiv kuv dingc lorqc. Mangc gaax deix maaic jiem, maaic jiem. Heuc Muv Lung oc, Muv Lung domh mungv mangc gaax mbiauz dorn. Naaiv deix yaac benx mbiauz ninh mbuo kangx daaih. Deix naaiv benx laapc san deix naaiv. Deix naaiv norqc, mbiauz naaiv, mbiauz norqc naaiv. O, lauh haic mv baac naaiv mbiauz norqc. Mbiauz nqaai. Naaiv jiex lau naaiv. Jiex lau. Sung, korc sung, sung. Camv gauh ziex zienc. Daaih nzoih naaiv, duqv dingx lomh deix naaiv. Deix naaiv gengh kuv haic deix. Janx yaac camv, janx yaac camv, mienh yaac camv. Haiz apple yaac maaih naaiv. Haiz nyungc ga'naaiv biouv. Gaax nyanc dungz nqorngv daaih faix daaih zorqv oc, dungz nqorngv, dungz fenv ciangh yie naaiv, dungz piom, naaiv dungz nziaamv haaix mangc gaax ninh mbuo, dorc ziou jienv naaiv mangc gaax. Dungz orv ninh mbuo jienv maengx, dungz janx mbuo gapv jienv maengx. Maaih nzoih njiec daix dungz janx jienv naaiv. Mangc gaax ninh mbuo dungz orv, hnangv orv lo haaix mangc gaax. Nzoih nzengc gaax dungz beih lo haaix. Ndiev deix yaac taux ndiev, ndiev yaac maaih dungz orv ngongh orv maaih nzoih nzengc. Mangc gaax, deix naaiv ngongh orv lorqc. Deix ngongh orv, deix zungv ngongh orv. Ngongh beih maaih hlo gorngv. Mangc jienv daaih. Nyei jaax-youz daaih zuov jienv yie daaih nza'heix. Laengz zingh lorqc, laengz zingh ninh daaih mangc jienv zuov jienv, zorqv dangh yie dorngc jauv mingh lorz mv baac naaiv. Laengz zingh. O, mangc gaax mv deix naaiv. Ga'naaiv kuv gau naaiv. Naaiv yie mbuo buatc ninh mbuo buatc miuc-doic yiem wuov ndiev Minnesota. Ih zanc yie mbuo buangh zuqc ninh mbuo duqv buangh, yie duqv buangh daaih naaiv a'hneiv nyei, a'hneiv zipv ninh mbuo. Laengz zingh. Doic mingh nzengc mi'aqv loh, mv nzunc naaiv yie ganh nqa'haav. Fuonv ciangh yaac gorngv se nzueic gau. Maaih deix yie naaiv zuov jienv yie. Maaih nyei jouh weiv mbuo zuov jienv yie. Zeiz ninh mbuo nyei. Daaih daaih orv kuv ga'naaiv gengh se ziqv daaih naaiv gengh. Norqc meix, nzueic gau norqc meix. Naaiv mv baac yiem Meiv Guoqv daaih. Haiz, haiz, haiz ndie. Mangc jienv mingh loh, mangc gaax maaih jiem yaac ga'naaiv jiem. Mbuo yangh nyei jauv njiec jienv mingh, ndaaih hlen loh. O, yie mbuo bueix naaiv naaiv. Naaic yie mbuo daaih bueix naaiv.